É modi família, é modi bu manu LP Família N sa djobe un spasu pa N paka karu li Sen faze un vídiu undi ki N sa da-l tema modi ki N kunpra nha primeru kaza na Merka ku 23 anu di idadi i N staba na Merka pa apenas axu ki é 3 anu ki dja N tinha na Merka Nton kel-la ki é tema di kel vídiu ki nu sen faze Gósi li xa N para karu pa N pode pa N pode rasusina más midjór N txiga Merka. Dja N falaba na nha vídiu anterior modi ki N faze nha CDL ku apenas 20 anu di idadi. Kel vídiu li foi pididu di nha manu Nokia, el fla, El Piso, faze un tanbe di kaza, ta fika dodu. N fla, Xa-m faze un tanbe ta fala di kaza. N ta kridita ma kes vídiu li ta djuda e ta insentiva pesoas a faze kuzas kontise, prinsipalmenti kaza, pamodi kaza muntus algen ta atxa ma es ka ta kualifika. Ma ora ki bu ba djobe nu fundu nu fundu, i alvês bu ta kualifika. Kel-la foi nha kazu. N ta konta stória nhos ta odja modi ki kuzas kontise. Pa bo ki krê kunpra kaza. Kantu ki N sai di CDL, di skóla CDL, N ranja un trabadju na Coca-Cola antis di N abri nha business. Di troka, N trabadja na Coca-Cola pa un anu i 3 mês pa la. Na Coca-Cola é un lugar undi ki bu ta atxa txeu pesoas la pamodi es ta trabadja na drive troka, munti es ta resebe un dinheru disenti dinheru la, munti es ta own kaza. Tinha kriolus la ta ta trabadjaba, kes kriolu alguns tinha ses kaza própria, tinha un rapazinhu la tanbe ki é kuazi mésmu idadi ki mi, el sa ta papiaba di kunpra kaza, un otu pesoa sta papia di kunpra kaza, dja N tinha un anu kuazi la, dipôs N ba ta informa, N ba ta informa, N odja ma N tinha kel dinheru ki ta mesteba, kuazi N ka tinha, N sta pertu kel dinheru ku ta mesteba, N faze konta, algen splika-m ma si bu ten kel ma ta mesteu 2 anu di trabadju, nton dipôs N ben N ben pensa N fla si, ami parse ma N ta kualifika pa kunpra kaza, nton N fika N ta odjaba un mudjer ta post txeu kuza di kaza na facebook, kaza, bende kaza, dja bende kaza ku kel klienti li, N kontakta kel mudjer. El é real estate agent. Nton, N kontakta-l, el pergunta-m kuzê ki N tene, undi ki N ta trabadja i kes tudu informason N fla-l. Dipôs el fla, Parse ma N ta kualifika sin. É kel kuza ki N fla nhos na vídiu anterior, óra ki bu ten lisénsa na algun kuza, bu ka meste ten 2 anu di trabadju. Má ami dja N tinha 2 anu di W2, pode dja N trabadjaba na garaji, dipôs mi N trabadja na Coca-Cola. Nton, i faltaba-mi kel down payment pa N pa N tinha na banku, N ka ajusta kel down payment, N konsigi kualifika pa FHA loan, N ka se modi ki es ta fla-l first time home buyer, ki é un prugrama ki ten la, guvernu parse-m ta djuda-u kunpra kaza ku 3.5 pur sentu down. Nton N odja ma N ta kualifika pa kel-la, N kunpra kaza. Abo ki sta odja kel vídiu li, N ta konselha-u i é sénpri sikrê bu. Alvês bu ta kualifika bu ka sabe. Informa ku un real estate agent, fala ku el i el ta manda-u na un algen ki ta faze loan i bu ta bu ta informa. Kunpra kaza é actually very very simple, é very very simple. Alvês é falta di informason ki ta poi nhos ta pensa ma é difísil, ma é ka difísil, é sinplis. Ami kantu ki N kunpra nha primeru kaza, N ka gasta nen 16 mil dóla. 16 mil dóla N ka gasta na kel, parse-m éra 16 própi, N ka gasta nau, éra 16 mil dóla total pa N kunpra kaza, pa N fina papel, pa da down payment, tudu. Kaza sta mutu más baratu ki sima ki sta gósi, pa éra na 2017 ki N kunpra primeru kaza, N tinha 23 anu di idadi. Kuzê ki mesteba éra 2 anu di trabadju di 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 tax, 2 anu di income tax I mi N ka tinha 2 anu na mésmu trabadju, má N tinha nha lisénsa, N tinha 2 anu di W di trabadju i N konsigi kualifika pa kunpra kaza. Informa ku un real estate agent. Bu meste, gósi kaza sta más karu, nton kel 3 pur sentu down ta fika-u más txeu dinheru pô kel 3 pur sentu ta da un izénplu, si kaza é 700 mil dóla, bu ta faze 700 vezis 0,03 pur sentu ki ta da-u kel 3 pur sentu down. Nton bu ta odja kantu ki kel dinheru kumesa pa poi di entrada pa konsigi kunpra kel kaza. Foi bon skolha ki N faze na nha vida, apezar di mi dipôs ki N kunpra kaza N panha txeu sufrimentu ku renderu. Nunka N tive sórti ku renderu, N renda amigus kaza ka sai ndretu, N renda kes algen ki N atxaba la ka fika fixi. N renda un ómi kaza di. Un omi bandidu, sex offender, e sta rijistadu as a sex offender, e mora na kaza pa 2 anu, e ka paga-m renda kaza pa 2 anu, inda e leba-m tribunal, inda mi ki tive ki ba da-l 17.500 dóla pa e saí-m di nha kaza, N pasa kel kuza la ku el. Enfin, kel kaza di Brockton la ka foi bon spiriénsia. Éra situadu déntu metadi di Brockton, na Harvard Street. Nha vontadi é ka éra pa N bendeba el, má dja N panha txeu disepson ku kel kaza la, kel pensamentu mariadu. N fla, maybe N dexa, N debe dexa kel kaza li bai. N kaba pa. pa bende-l, ke ki éra nha vontadi, N ta kria manteba el, má dja N panha txeu dór di kabésa ku el ki N fla N ten ki ta larga kel kaza la. I dipôs ten un kuza tanbê ki N ta krê tra pa fóra, mi na kes ténpu ki N staba na Brockton, N staba más jóven, 23 anu, 24 anu, bu son inda un algen más. Mininu, N koxi mininu, ka simé? Nton, ma N ta fazeba dinheru, dja N abriba nha biznis lógu dipôs ki N kunpra kaza, N konsigi un oportunidadi. Kel-li é un otu vídiu. Oji nu sta fala sô di kaza. Dipôs N ten ki fala otu vídiu modi ki N abri nha primeru negósiu, modi ki N konsigi faze nha primeru biznis di kamion. Kel-li é prósimu vídiu. Nunka N panha sórti ku renderu, txeu dór di kabésa. Pa N bai, si N ka ta konsigi nen bai ditalhadu na kuzê ki kel ómi faze-m. Ami N ka faze-l nada. Ael é un. un scammer é un algen dja ba kadia e ta intende di lei dretu e ta intende di kuzas di kaza dretu mi N ta sta so na strada ta trabadjaba N ta sta propi alvês la pa Flórida la pa otu stadu kel ómi ta faze-m nha vida un disgrasa N pasa mal ku kel ómi la dentu kaza inferniza-m nha vida é pur isu ki gosi N ta fla-u algen pa bu seita konta algu bu ten ki ta pasa pa dor. N ta odja pesoas ta nada ka faze na vida ta papia ku txeu otoridadi. Ami N pasa sufrimentu na peli di várius tipu forma, sakrifikadu, lutadu. N ta lenbra ma kantu ki N sta na Coca-Cola N perdeba kel trabadju di Coca-Cola, dipôs i mudjer fla-m si, si bu Kel ómi di Lander fla-m ma si N ranja un trabadju rápidu na mésmu ária ku ki N atxa-l rápidu, ma kel loan ka ta kai, ma inda nu ta konsigi rekupera kel loan. N djobe otu trabadju faxi na tróka, N konsigi atxa, N torna resebe 3 simana, N leba-s xeki, tudu kel loan ka kai, ka perde. I na prusesu djobe kaza é un prusesu txeu paxénxa, bu ta dura ki atxa kaza ki bu krê. Antis di bu kunpra kaza, tudu kaza ta parse-u bunitu. Má óra ki dja bu entra na prusesu di kunpra kaza ki bu sta ta anda ta djobe kaza, tudu kaza ta parse feiu. Nton, é kel-la ki N sta fla-u, bu ta foka, bu ta poi méta, bu ta poi obijetivu, bu ta konsigi kunpra kaza. Tudu kuza sta na bu menti, tudu kuza ki bu krê bu ta konsigi faze. É pa é pa poi é pa da primeru pasu al basta dja ten kel trabadju dja kumesa djunta bu dinheru djobe un real estate agent fala ku el pa e gia-u pa e fla-u kuzê ki sta falta dja bu ta ba ta foka bu ta fla xa N djunta kel-li xa N spera kel-li N ka sta gasta kel dinheru li N meste kel ti ki N txiga kel objetivu li pa N konsigi kel dinheru ki ta izijidu pa da down payment. Nton é kel-la ki N sta fla-u i. É ka difísil kunpra kaza na Mérka, minis. É un é ka difísil. Ami N kunpra-l faxi. Kel kaza na Brockton foi nha primeru kaza. Dipôs N kunpra más un na mésmu ténpu ki N tinha kel na Brockton, N kunpraba más un li na Providence. Má dipôs N bende kel di Brockton. Nha vontadi é fika ku tudu dôs, má kel di Brockton fika ta kansa-m. I dipôs ami N fika ta odja Brockton kómu un lugar ki N ka krê ba la más. Brockton fika un lugar, N ta txiga déntu Brockton N ta xinti pizadu, N ta xinti ma li é ka un lugar ki N debe sta. Ma si N fika la N ka ta foka, N ka ta faze kuzas kontise. Ma nada ka ta da sertu dentu Brockton. Brockton é un lugar, jovens dentu Brockton é un lugar di txeu konpitison, é un lugar di txeu paródia, jovens ku ego la riba, tudu kre da pa bon, é ka toa kel-la ki ten más morti. É ka toa kel-la ki ten más thugs, kriolus, bandidus la ki ta sta. Nton, e paródia na Brockton é txeu dimás. Nton, ami ku kel, sénpri N foi un algen ki ta luta ku nha ladu di kre ser un algen izénplu, kel otu ladu di jóven ku un koxa dinheru na bolsu dentu Brockton, ku monti opson di sai di ba fésta, ku monti opson. N ta luta ku kes dôs kuzas la. Nton, mi N ta tenta toma disizon konsienti. Sénpri N ta krê bai na kaminhu dretu. Nton, N tinha ki ta largaba Brockton ki N kaba pa ben pa Providence. N fla N ta ba Providence, N ka konxe ningen la, N ta fika la ketu, N ta foka na nha business, N ta labanta na óra N ta trabadju, fin di simana N ka ta bebe. N ben Providence, foi un skolha mésmu nice ki N faze, minis. Sai di Brockton, ben mora na Providence, djuda-m sima padja, N foka más txeu i karni é fraku, si bu fika dentu un lugar undi ki kuzas, abo jóven, ku dinheru na bolsu, dentu lugar undi ki kuzas sta tudu asesível, bu ta txiga, bu sta dentu kaza aboresidu, bu sabe ma ten un festa la, bu ta kaba pa sai pa bai, bu sabe ma amigus sta na paródia la, bu ta kaba pa sai pa bai. É kel-la, N da nha Providence, N ben kunpra nha kaza li na Providence, N ta kaba txiga dentu Providence, N ta xinti un pas, N ta xinti dentu Providence, N ta xinti un pas sabi. I li ten várius lugar di pasa sabi, diferenti di stilu vibe di ki Brockton. Ali ten várius lugar so top di ki bu pode bai. So dja N rezumi nhos dretu modi ki N kunpra kaza. I trabadja na Coca-Cola, la rapaz ta falaba di kunpra kaza, N obi ta faladu. Nton, N ba ta piskiza, N ba ta poi na kel kaminhu, N odja ma N ta kualifika, N kunpra nha primeru kaza. É ka difísil, é rápidu kunpra kaza. Alvês si bu ka ta kualifika ki bu ten bo sô, si bu ka ta kualifika bo sô ki bu ten mai ô pai ki krê djunta pa nhos djunta pa nhos kunpra-l djuntu, tanbê nhos pode faze kel-la. Má enfin, N ka ta pode fla txeu sobri modi, má pamodi bu ten ki ba djobe realtor pa splika-u. Má ami dja N fala di nha spiriénsia modi ki mi N kunpra nha kaza, alvês ta motiva-u, alvês ta pô-u, ta da-u kel trigger pa bu labanta pa bu piskiza más sobri kel asuntu la. I kaza ta muda-u bu vida. N ta konselha-u tanbê na bu primeru kaza ki bu ta kunpra, tenta kunpra-l 2 família ô 3 família. Gósi li kaza sta super karu, N ka sa intende modi ki pesoas sa ta kunpra kaza pamodi mortgage ta sai un présu super izajeradu. Ami izénplu na nha kaza na Brockton, nha 2 pizu ta paga, nha basement N konpo-l ku kel otu pizu di riba ta pagaba mi renda konplétu. N ta moraba di grasa, inda ta sobraba un trokinhu. Ali na nha kaza li tanbe si ki N kunpra-l, 2 pizu ta paga nha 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 renda mo ki inda ta sobra un trokinhu. Nton kel kel é rei di inportanti pa ten pa kunpra kaza undi ki bo ta mora na un pizu di grasa, kes otu 2 ta paga bu banku. E ta da un freedom, bu ka meste preokupa ku ku mortgage, basta bu tene bon renderu ta paga pa pa kaza. I prinsipalmenti ken ki ta kre faze se business, pa bu business é un é un kuza ki é ka fásil na inísiu si bu ka ten kel bon back bu pode bu pode fadja. Pa ti ki anda ku se pé dretu pa sustenta bu ta bu pode kai na prubléma si bu ten renda pa paga, bu ten insuransa, bu ten tudu kes kuza la. Nton ami grasas a Deus kel-la é un kuza ki N fuji del sedu. Má na Brockton N ka fuji, na Brockton kel kaza la toma-m más dinheru di ki di ki da-m. Toma-m mutu más dinheru ki da-m. Kel kaza la toma-m dinheru sima padja. Má li na Providence N ten bons renderu, N ten backyard grandi na nha na Providence. Nha kaza na Providence é new construction, N kunpra-l zeru kilómetru, dentu tudu é novu. Kuza númeru un é foku. Bu ka pode durmi na forma. Tudu informason absorve, absorve. Poi bu kabesa na lugaris undi ki bu ta kapta txeu kuzas ki ta leba-u pa frenti. Nton ate la nhos fika sienti na nha prósimu vídiu undi ki N sa ta ben fala sobri modi ki N kumesa nha primeru business.